Malawi, Camera. Tikulandireni ya Malawi omvera kuneko kumene muli kuchokera kuno ku Impiana Production Studio. Ine ndine Pastor Moses Shumba kuchokera kuno ku Nsanje Lalanje Constituency Live kumene kuchitika chisankho cha chipula mchipani cha DPP kumene kukupikisana anthu atatu olemekezeka Gladys Ganda komanso olemekezeka Astolo komanso Mayuja amene akuti Nthanda ya anthu amene ndithu ali pano kufuna kupikisana komano chisankho chisanayambike kunali amene akuyendesa chisankhochi kubwera kumaitana mayina ama delegates kuti alowe mkati kuti onse akamaliza kuwalowesa mkati ndiyeno zichitika kunena kuti tsono anthu ajano akamaliza zonse kuwalowetsa anthu aja kena kunayambeno kukhazikitsa mipando makandidate kuti ayamba kuvotera. Izi zisanafike pa stage imene kwapezeka kuti no olemekezeka Astolo anyamata amene ndi bodyguard wawo amene amenda naye ndi anyamata ake anatenga miyala cholinga kuti akaphwanye galimoto ya Mai Gladys Ganda ndipo mwamwayi anyamata ena achitetisana zaona nsanga ataponya kale chimwala chachikulu kuti chiswe windscreen koma mwamwayi chinamenya bonnet chimwala chesi chinafika ku windscreen chamenya bonnet ya galimoto ya Mai Gladys Ganda. Izi zizapangisa kuti no windscreen isaonongeke komano ndithu zachitika zinthu zosakhala zabwino pamenepa. Izi zinabwisa kuti zibwerese chisokonezo. Titafufuza ndi achitetezo athu kufufuza anthu apeza kunena kuti no anthuwa akutumidwa ndi Honorable Stolo komanso Mwandija cholinga kuti afuna kusokoneza chisankho chifukwa akuona kuti mbali yawo sizili bwino. Izi zamalawi ndimene kuti ndikupatsireni pamene ndikuyankhula pano ndoti chisankho no chayamba ayamba ndi makhansela Lalanje Ward makhansela Lalanje Ward ndi amene no panopa akupikisana ndi Malawi tikupatsirani zotsatira zonse zimene zichitika makamaka zotsatira zama shadow MPs kuti kodi wawina ndani kwenikweni za makhanselazi sindikupatsirani kwenikweni komabe ndikapeza nthawi ndikhoza kukupatsirani koma panopa ndifanire kuti chisankho no chayambano moti anthu akhala momizera meneno zikuonekera posite pompa nditusaso VN yopalikiza ndi video kuti ino zonse ziyendere pamodzi. Khani pompo ndine Pastor Shumba kuno ku Nsanje Lalanje Constituency. Watu
kuimba koma ndifuna ndikuyimisira Secretary General original mukamona inoyo ataima apo pungati nzungu a Secretary General taima ni anthu akoneni. Amina bana Vice President chimwendo tikuchosa muntu wasasamba kuoneka chimimba kuona chimutu nikumazicha Secretary General siti kumuomba zaka chino tukukazinga chini Secretary General original mukito muntu wasamba muntu waziwa kuvala muntu waziwa kulankhula. Malawi, Camera.